Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dunsanak ambo yang manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai, jan lupo bantu subscribe, like, dan komen. Tekan tombol lonceng. Kami nan di siko minta tarimo kasih banyak. Kok ado kato-kato nan salah di dalam pengobatan alternatif Cucu Singo Barantai, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Nan kami butuhkan doa-doa dunsanak di mano pun barado untuak dunsanak kito yang datang kamari. Mudah-mudahan apo permintaannyo dikabuakan samo yang satu. Utang kito bausaho.